Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 5 bala 19 nan mae. Iqnan tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma-aq, yamr tsaf ghae-eu laer taqtaq-euq ma. Iqnan tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Ghaqkhaer-euq sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 1-anr nae 11-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Tawrpirluv-or, ngaq nae bof-eu sanqbof yawbae taf lafkhoer, Yeqsur gar mr danqbae ngae nae, aqyawf nae kharmr kharshar kharmaeq khartsov yaf-eu garkawv deuq boftaq-euq ma. Aqyawf-anr mq khoertav biciq dav khof ghae ngae nan-anr keuvni boftaq-euq ma. Aqyawf-anr mq khoertav maqbi ciq khof dav khof lef minav-aer, aqyawf-euq ghaqkhaer bigeuf-eu gharduq, aqyawf nae tserdov-euq tsawrhaq deuq-anr muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq-anr ghoe-eu lafkhoer, aqyawf maeqyaf tsovyaf-euq mae. Aqyawf aqdir aqmar daefluf-eu garkawv noeqbanq khar maqbi za-eu gharduq, aqyawf shirghaq narkhan aryamq 40 nan lafkhoer, aqyawfmaf jawrgar ghawqmya pov dovle-euq mae. Aqyawfmaf aqyawf-anr mawr-awr, Miqyaer Mirkhanq garkawv aqyawfmaf-anr aqyawf jamaeq-euq mae. Aqyawfmaf tiqgar uiqler-awr jawr ngae, aqyawf heulof-aer dawq bif yaf-euq mae. Ngaq Da nae nawmaf-anr bif ma laer sarjax dzaqtaq-eu jeq pyeuf-eu, ngaq nae nawmaf-anr aernaeq taq-eu jeq-anr maqza khoerkeuvni, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae maqdov-ir ni dawqtawq. Yorhaq ircuf lafkhoer ircuf shawr naeq-eu mae. Aerkhawf, ghawqmyanr maqghae-aer Miqyaer nawmaf-anr Yawsanr Miqyaer lafkhoer ircuf shawr naeqlaf taef-a. Zaqlanr deuq tiqgar uiqler-awr, Yeqsur-anr yatanq dzoer ngae heulof-aer narhaq-euq mae. Sanqpaq-or, nymq-mr povjawr mirkhanq heukhanq Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr nawr bifkhof-eu laer ghae-eu ma lor. Aqyawfmaf-anr Yeqsur aernaeq-eu, Aryamq arlawr-anr ngaq Da-euq baoq nae toftaq ghaq jir-euq mae. Nawmaf siqnya-eu maqloq-ar. Aerkhawf, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf khoertav oekeuv ngae, nawmaf baoq za-awr Yeqlursaqlaeq meuq lafkhoer maqaer, Yurdav mirkhanq hawr-eu Saqmaqliv mirkhanq doeni maqaer, mqdzer mirdzer keuvni maqaer, nawmaf ngaq-euq gharduq sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Aqyawf khoerlof-aer aerghaq-awr, aqyawfmaf haw haw-aer jawr ngae, mq khoertav biciq dav khof lef-eu mae. Uqdmr aqyawf-anr tsanrkaq le-awr, aqyawfmaf aqyawf-anr maqmawr nya-a. Aqyawfmaf aqyawf mq-anr ghofdav ler gar hawtsov-awr jawr ngae, maeqtsoeq pyurdeuqni dmluf-eu tsawrhaq nyiq ghaq aqyawfmaf-euq dawqpae japyuq ni yawf le-euq mae. Aqyawfnyaf aer-eu, Gaqliqlaer tsawrhaq deuq-or, aqjeq mirnae nawmaf heugar yawf-awr mq-anr haw haw-aer jawr te. Nawmaf jawrgar nae mq-anr biciq khofdav lef-eu Yeqsur heughaq-aq, nawmaf-euq maeqshi khar ghofdav ler-euq lof-aer tiqpov par ghof Kali-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Jarlif yawshuif dmq ngaq pur tiq pur pyeuf-eu ghaqkhaer deuq gar mr-euq garkawv sanqbof heupur-aq, Yeqsur nae tserdov-euq tsawrhaq deuq aqyuif geuf-awr sheuqghae-eu lafkhoer ardanq bae-eu Kalizaq armur garkawv mae. Tsawrganr anr-eu tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, sanqbof heupur-anr muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer gar mr-euq laer myanrnaeq paq-aer ghae-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, ghaqkhaer deuq yatanq puq-eu shaq-eu zanq-eu yawqhmq navluf lafkhoer, nuima khaqduq ni taqnya ni, Yawsanr Miqyaer-euq ghaq cawba naeq-eu mae. Yeqsur-anr mq khoertav maqsheuqdav khof ghae minav-aer, aqyawf nae tserdov-euq tsawrhaq deuq-anr, nawmaf khoertav muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer zaf le ngae, nawmaf baoq za taef-a. Khoerngae jawr, Yeqlursaqlaeq meuq, Yurdav mirkhanq hawr-eu Saqmaqliv mirkhanq-anr nae nar-aq, mq dzer mir dzer keuvni, nawmaf ngaq-euq gharduq sarkir kamq taef-a laer aernaeq-euq mae. Dawq khoerdeuq ngaeq-eu lafkhoer, mirtsaq khoertav Miqyaer gar mr-euq ardeuv tiqdeuv arsaq saq-awr, yawshuif tiqdeuv par keuvle-euq mae. Aqdui-aq, guitsaf laf-awr par guitsaf ghae-eu garkawv heu hmq-anr taf-eu tsawrhaq ma. Ghaqkhaer sanqbof lafkhoer Kalizaq armur ardanq bae ngae, Beqtuvluv, Yorhaq, Baqnaqbav, Pawrluv, Dawqkav, Lurdir, Aqhamaf hawr-eu ghawqmya ghaq nae sarjax zif-eu lafkhoer sarkir kamq-euq garkawv dzawr taq-euq mae. Garkawv khoer hmq aqdui lafkhoer parle tawf ghae luf-eu mae. Aqdui Miqyaer-anr jan-awr Yeqsur-anr aqcawq siqnya larni mr-eu gharduq, aqyawf nae garkawv kawv taq-euq gar narhaq-awr yamr ghae-eu mae. Aqdui-anr ghoe-eu lafkhoer, tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu garkawv aqyawf boftaf ghaeluf-eu mae. Ghawqshaq gaqnya-eu Yawsanr-or, ngaq-euq dawq-anr ghoe-awr aqcawq-anr cawba-awr nargawr lavtaq naeq-awq. Khaqduq ni nanqyuni ngaq nae mr-eu jeq-anr ghoe-awr nawq-euq dawq bingaeq laf. Ngaq-euq yawdaef daef-eu jeq-anr ghoe-awr nawq-euq garkawv panmaeq naeq-awq. Tsawrhaqzaq-aq, marmar ni ghae-eu jan-eu garkawv-anr yamawr nar siqnya mae. Tsawrhaqzaq-anr nuikhanr deuq-aq, geufmawf-eu jeq yamawr ngae, arnavni muiq nga-aer khawf, tsawrhaqzaq maqpar narhaq mawf siqlar ngae-a. Mrjeuv ciqtaq-eu tsawrhaqzaq-eu nuikhanr deuq-aq, byovjir khawf, byovjir nga laer maqpar sharnoeq nga. Arnavni muiq nga-aer khawf, tsawrhaqzaq maqpar narhaq mawf siqlar ngae-a. Mrjeuv ciqtaq-eu siqlar ganrlar-awr ngar Yeqsur-anr kur ngae, or, tov maqgaq le coer-eu garma-anr, gaq-eu cawqdeuq-aq, lejeuv ciqtaq ngae, zawr ma-aer noeqshaq nya. Siqlar ganrlar-awr ngar Yeqsur-anr kur ngae, or, tov maqgaq le coer-eu mirkhanq-anr, gaq-eu cawqdeuq-aq, lejeuv ciqtaq-eu. saqdaq oe-awr, ngaq-anr shuilar huiq ngae, myavnuiv nuitaeq-awr, Yeqsur tsawrmyanr kur ngae, Sanqpaq Yeqsur